Shalom. Horas ma banta haganupan, bapa, inang, sonai age na maposo. Na domma hadir sirsir hita ijon, sonai homa hubani nasiam, na on ope mandihuti ibadah i GKPS Padang Bulan. Isisei hanami homa hubani nasiam, na mandihuti ibadah on secara live streaming, hunja pe nasiam marianan. Malas uhurta, tarpuji, tarmulia ma goran ni Tuhan, na tongtong manramotkon goluhta, mamasu-masu hita, mangujur hita, bani panorang on, marsaor pakon hasomanta, na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan. Bapa inang hita haganupan, ibere hanami panorang, sihol manise marsalam hasomanta, apit siamun siambilota, na adong i pudita pakon na adong i lobeita. Hatahon hita, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Dear, tarima kasih. Sadari on Minggu 27 April 2025. Minggu Quasimodogeniti, na mararti do ai songon dakdanak na baru tubuh. Topik ni mingguta ai ma tangihon ma Jahowa ase manggoluh ham. Topik ni mingguta, nongkan ai domma isobut hita, model ni ibadahta ai ma model B, janah bani panorang sadari on, iadongkon do acara khusus emeritasi hasituaon. Dear bapa inang, paima ibuka hita ibadahta. Dear hita marunduk ni uhur, martonggo hita hubani Tuhan, mangindo pangurupion, ase Tonduy Napansing ma hadir i tongah-tongahta, ase boi nikmati hita ibadah on, dapotan malas uhur hita haganupan. Iotang hanami hita haganupan bani na martonggo secara pribadi. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma, domma idai nasiam dear ni layak ni Tuhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih pakon puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani tongtong do ibere Ham bennami hataMu na gabe hagoluhannami. Maidop ma uhurMu, TonduyMu na pansing in ma mampargogoi hanami, laho manjalo pakon mangkagoluhkon hataMu in. Songon dakdanak na baru tubuh na horahan bani tadah, sonai ma hanami horahan bani tadah ni Tonduy na pitah, ase lambin idaihon hanami dear ni layakMu, janah sintong haporsayaonnami hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Hita haganupan, iojur do hita bani partumpuan-partumpuan halak na porsaya. Songon bani panorang sadari on, sihol hita mamuji pasangapkon goran ni Tuhan. Ase pasirsir hita dodingta, mandoding hita Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon ayat 3. Sai huondoskon ma dirikon ibagas Tuhan, sonang uhurhon. Mangalo-alo parrohni in, gok bai holong ni goluh. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobeimu, mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, Sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Malas uhurta, domma isasap Tuhanta dosanta. Halani ai, roh ma hita hubani Jesus. Jalo hita ma Jesus, Sipagoluh in. Mandoding hita Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon ayat 4. Roh Ham bai Jesus. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masuk ma hita acara khusus emeritasi Hasituang. Masuk ma hita hubani acara emeritasi Hasituang, mandoding ma hita. Mandoding hita doding Haleluya nomor 503, ayat 1 pakon ayat 3. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, domma marhorja Tuhan bani dua sintua on i kuria GKPS Padang Bulan. Sadari on bahenonta ma acara pelepasan hubani sidea na dob emeritus, songon na isobut bani Tata Laksana pasal 78 ayat 1 das hubani 4 tentang emeritasi na mangkatahon: Sada, sintua diemeritasikan dari pelayanannya sebagai sintua. A, seorang sintua yang telah berumur 65 tahun, atau B, tidak dapat lagi menjalankan tugas pelayanannya sebagai sintua, atau C, atas permintaan sendiri dengan alasan yang disetujui oleh majelis jemaat dan pengurus resort yang terkait. Na paduahon, sintua emeritus dibebaskan dari keanggotaannya di majelis jemaat. Na patoluhon, jabatan tahbisan, tohonan, sintua bersifat tetap walaupun yang bersangkutan telah berstatus emeritus. Opat, sintua emeritus tetap melaksanakan tugas-tugas umum sebagai sintua, sebagaimana yang diatur dalam Tata Laksana pasal 74 ayat 1. Hubani nasiam na laho emeritasi. Iidah kuria on do sonaha nasiam mangkaporluhon horja pangidangion ibagas na pongkut, ringgas pakon bujur ni uhur nasiam. Sai ihasomani ampa ipasu-pasu Tuhan ma nasiam mandalankon goluh hu lobeian on. Sonari tangar hita ma ibasahon sekretaris kuria Jemaat GKPS Padang Bulan riwayat pangidangion pakon surat keputusan ni pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Na parlobei, Sintua Juniansen Purba, tempat tanggal lahir Kabanjahe, 14 Juni tahun 1959. Tanggal baptis Kabanjahe 15 November tahun 1959, tanggal sidi. Tempat ni Kabanjahe tanggal 26 Desember tahun 1975. Tempat tanggal perkawinan Medan 26 Februari tahun 88. Pekerjaan dokter spesialis, nama istri Doktoranda Matrisitna Sumbayak, nama anak Daniel Yakobs Purba pakon Eksori Claudia Purba. Riwayat pelayanan Sintua Juniansen Purba na parlobei, syamas bani tahun 2002, tempat i GKPS Rantauprapat, tahun 2010 i GKPS Tanjung Rejo, tahun 2015 i GKPS Padang Bulan on. Ketua Bapa i GKPS Rantauprapat ipungkah tahun 1997 das hubani tahun 2002. Gabe sintua tanggal 31 Mei 2015 das hubani tahun 2024 tanggal 14 Juni. Jabatan piga-piga hali gabe ketua pembangunan gereja i piga-piga gereja GKPS na parpudi, ai ma i GKPS Aek Batu sebagai ketua panitia tahun 2024. Ibasahon hanami SK nomor 372/A.1.2/IV/2025 tentang emeritasi Sintua Juniansen Purba. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa pelayanan Sintua Juniansen Purba dirasa perlu untuk mengeluarkan surat keputusan tentang emeritasi dari keanggotaannya sebagai Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan Medan. Mengingat tata gereja dan tata laksana GKPS memperhatikan satu, program kerja tahun 2025 GKPS Padang Bulan, dua, rapat Majelis GKPS Padang Bulan tanggal 21 November 2024 dan sidang jemaat 24 November 2024 di GKPS Padang Bulan Medan. Memutuskan menetapkan, pertama, membebaskan Sintua Juniansen Purba dari keanggotaannya sebagai Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan Medan. Kedua, menyampaikan ucapan terima kasih atas dedikasi pelayanan yang telah diberikan selama ini. Ketiga, demikian keputusan ini diperbuat dan apabila ada hal-hal yang perlu mendapat perhatian, perbaikan akan ditinjau di kemudian hari. Keempat, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan di Medan pada tanggal 27 April 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Ketua Sintua Jesri Hotman Tridayana Purba, ditandatangani, Sekretaris Jemaat Sintua Wan Rispindo Purba, ditandatangani dan dibubuhi stempel. Diketahui Pendeta GKPS Resort Polonia, Pendeta Jimmy Raya Saragi, ditandatangani dan dibubuhi stempel. Sonari tangar hita riwayat pelayanan Bapa Sintua R. Budiman Damanik, tempat tanggal lahir Sebalai, 20 April tahun 60, tanggal baptis Raya Bayu, 27 Januari tahun 63, tempat tanggal sidi Surabaya, 25 Desember tahun 1988, tempat tanggal nikan perkawinan Lumajang, 23 April tahun 1993. Nama istri Bernadette Ida Setiana. Riwayat pelayanan, na parlobei, syamas parlobei tahun 97 i GKPS Surabaya, na mangihut sekretaris pembangunan di GKPS Surabaya tahun 98, wakil ketua seksi bapa tahun 98 i Surabaya, sintua tahun 2000 i GKPS Surabaya, sekretaris resort tahun 2000 i GKPS Surabaya, sekretaris panitia pembangunan GKPS Denpasar Resort Surabaya tahun 2002, itahbiskon gabe sintua bani tahun 2005 i GKPS Surabaya. Wakil Porhanger tahun 2006 das hubani 2008 i GKPS Gloria Surabaya. Ketua Tim Advokasi GKPS Kantor Pusat 2010 das hubani 2015, Ketua Umum Panitia Pembangunan Rumah Penginjil Resort Raya Bayu tahun 2010, Wakil Ketua Renovasi GKPS Padang Bulan 2014, Ketua Panitia Ulang Tahun GKPS Padang Bulan 2015, Wakil Ketua Seksi Bapa Resort Polonia tahun 2015, Komisi Aset Inventaris tahun 2015 GKPS Padang Bulan, Ketua Panitia Natal Seksi Bapa Inang GKPS Padang Bulan tahun 2015, Ketua Tim Hukum GKPS 2015 das hubani 2017 GKPS Pematang Siantar, Ketua Sektor Opat tahun 2015 das hubani 2020 GKPS Padang Bulan, Sekretaris Umum Pembangunan Rumah Penginjil Marbun Lokung 2017, Pesta Olop-olop Resort Polonia sebagai panitia tahun 2017, Sekretaris Umum Jubileum 100 tahun Renovasi GKPS Sutaraja tahun 2019, Ketua Sektor Opat tahun 2021, Ketua Tumpuan Lansia tahun 2022 i GKPS Padang Bulan, Ketua Panitia Natal Parhorja tahun 2023, das bani panorang on sebagai Ketua Tumpuan Lansia i Kuria GKPS Padang Bulan. Basaon hanami SK Surat Keputusan nomor 373 garis miring A.1.2 garis datar angka Romawi 4 garis miring 2025 tentang emeritasi Sintua R. Budiman Damanik. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa pelayanan Sintua R. Budiman Damanik dirasa perlu untuk mengeluarkan surat keputusan tentang emeritasi dari keanggotaannya sebagai Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan Medan, mengingat tata gereja dan tata laksana GKPS memperhatikan program kerja tahun 2025 GKPS Padang Bulan. Yang kedua, rapat Majelis GKPS Padang Bulan tanggal 21 November 2024 dan sidang jemaat 24 November tahun 2024 di GKPS Padang Bulan Medan memutuskan menetapkan: Pertama, membebaskan Sintua R. Budiman Damanik dari keanggotaannya sebagai Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan Medan. Kedua, menyampaikan ucapan terima kasih atas dedikasi pelayanan yang telah diberikan selama ini. Ketiga, demikian keputusan ini diperbuat dan apabila ada hal-hal yang perlu mendapat perbaikan akan ditinjau di kemudian hari. Keempat, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Medan pada tanggal 27 April 2025, Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan Medan, Sintua Jesri Hotman Tridayana Purba, Ketua, ditandatangani Sintua Wan Rispindo Purba, Sekretaris Jemaat, ditandatangani dan distempel. Diketahui oleh Pendeta GKPS Resort Polonia, Pendeta Jimmy Raya Saragih, ditandatangani dan distempel. Sonari tangar hita ma pengakuan ampa malas ni uhur ni sidea, ibagas na dob igoki sidea tugas pakon tanggung jawabni gabe majelis jemaat selaku sintua i GKPS Padang Bulan on. Hupuji ma Ham Tuhan, na dob mamasu-masu ampa mangkasomani ahu, mandalankon tugas pakon tanggung jawab, gabe parhorja ni kuria pakon majelis i GKPS Padang Bulan on. Sai pargogoi Ham ampa pasu-pasu Ham ma ahu Tuhan, ase totap gabe saksimu ronsi ujung ni goluhku. Amen. Hujon ma hita, pimpinan majelis jemaat kuria on. Hanami Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan pakon haganup kuria GKPS Padang Bulan, padaskon tarima kasih hubani nasiam, domma sahorja hita bani piga-piga dokah on, anjaha sonari sihol do kuria in mangondoskon pin emas hubani nasiam, halani kesetiaan pakon panramotion ni Naibata hubani nasiam. Salib melambangkan penghargaan kuria hubani nasiam na emeritus, bani kesetiaan nasiam, bani pengabdian nasiam seumur hidup bani kuria on. Terbuat dari emas logam mulia, menunjukkan bahwa pelayanan nasiam bernilai kekal dan mulia di hadapan Tuhan, bukan hanya di hadapan jemaat. Pin salib on homa paingatkon nasiam, age pe domma purna tugas secara administratif, ase totap boan nasiam salib Kristus bani goluh nasiam sehari-hari, tetap menjadi garam dan terang dunia, tetap menjadi teladan iman, pengharapan, dan kasih. Tuhan ma mamasu-masu nasiam, menguatkan tubuh dan jiwa, pakon mambere malas ni uhur pakon sukacita hubani nasiam. Selamat, tarima kasih, tarpuji ma Tuhanta. Ibere hanami panorang hubani pengurus resort. Ya, tarima kasih ma hata hubani Tuhan Naibata, bani panorang on, boi ibagas aturanta, iselesaihon dua halak sintuanta na dob mangabdi, janah andohar bani pangidangion nasiam, bani hamuliaon ni Tuhan ma. Sehat-sehat tongtong nasiam, anggo ihatahon nongkan ai, boi do tong sidea marambilan tene. Tapi humbani keanggotaan majelis jemaat, domma imorui anggota majelis jemaat di Bulan. Halani ai hanami humbani pengurus resort, hatahon selamat ma bani nasiam, selamat mangidangi kuria ni, age pe domma emeritus atene. Ya, hanami manambahi, anggo somalna han pengurus resort, adong do kenang-kenangan, tapi kenang-kenangan ai lang inilai humbani argani, tapi marhitei filosofi na adong bani kenang-kenangan ai. Songon payung, kita butuh payung. Kita butuh Tuhan menjadi pelindung. Jadi payung ai ma na gabe pangingat bani nasiam na dua. Age domma emeritus tapi tetap butuh Tuhan. Ibere hanami do homa senter, ase gabe tetap gabe terang nasiam, menjadi sinar, menjadi terang bagi siapa saja, bani keluarga, bani kuria haganupan. Janah ibere hanami do homa hiou, hiou na so marujung, nini halak sarung, ase gabe pamalas angkula. Sonai ma filosofi ni ase goluh nasiam pe homa menjadi pamalas uhur bani haganup tumpuan, gabe pamalas uhur haganup kuria age ija nasiam marianan. Age domma emeritus, anggo sehat pe, boi pe marsaor melayani Tuhan. bani kuria. Ai ma na boi padas hanami bani pengurus resort. Hanami mewakili pimpinan Sinode GKPS, padaskon penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Bapa Sintua Dr. Juniansen Purba, pakon Bapa Sintua R. Budiman Damanik, atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan nasiam sebagai sintua di GKPS, secara khusus GKPS Padang Bulan. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai boto nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. 1 Korin 15 ayat 58b. Pematang Siantar, 27 April 2025, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani dan dibubuhi stempel. Terima kasih. Sonari dompakkon nasiam ma kurianta. Padas nasiam ma sepatah dua patah kata hubani kurianta. Ya, salom hubanta haganup. Iya. Sebelum au mencapai emeritus, supaya tetap bisa melayani Tuhan, saya ujian di suatu sidang gereja, sinode gereja. Jadi pada waktu itu saya lulus dan diterima menjadi evangelis. Mudah-mudahan di masa-masa yang akan datang, gereja GKPS bisa menerima evangelis dari kaum awam. Itu harapan saya. Ya, saya teringat kepada apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus kepada 70 murid-muridnya. Dia katakan, tuaian memang banyak, tetapi pekerja sedikit. Itu yang terjadi. Karena itu kami mengambil kesimpulan, ya, saya harus terus melayani Tuhan seumur hidup sampai Tuhan memanggil saya. Karena saya sudah diselamatkan. Sudah dianugerahkan hati pertobatan. Ya, sehingga saya bisa mengabarkan Injil ke mana-mana. Saya bersyukur untuk karunia yang Tuhan berikan bagi saya sehingga saya bisa melayani Tuhan. Prinsip dalam hidup saya adalah saya berutang Injil kepada Anda semua. Ya. Baik kepada orang Yunani, non-Yunani, terpelajar dan tidak terpelajar. Baik kepada orang Simalungun, apalagi orang Karo, orang Batak, sehingga saya sering, ya, khotbah di gereja-gereja mereka. Itu yang saya syukuri. Ya, saya dipakai oleh Tuhan. Di GKPS Padang Bulan, ya, saya bersyukur, ya, walaupun saya tidak pernah menginjak mimbar ini, tapi yang prinsip dalam hati saya apa? Ke mana saya disuruh oleh Tuhan, ke situlah saya pelayanan. Sehingga setiap minggu, mungkin kalau Anda mau melihat batang hidung saya di tempat ini, tidak ada. Saya pelayanan ke desa-desa, ke gereja-gereja, ke pertemuan-pertemuan yang mengundang saya untuk menyampaikan kabar baik. Ya. Sekali lagi, ya, saya hutang Injil kepada saudara dan semua. Ya. Kalau hutang kan harus dibayar. Perasaan berhutang itu timbul dalam diri anak-anak Tuhan itu karena pekerjaan daripada Roh Kudus. Ya. Betul-betul saya masuk berhutang. Berbicara dengan empat atau lima orang dalam 10 menit, yang keluar dari mulut saya itu apa? Sudahkah kamu diselamatkan? Karena saya sadar, tanpa Kristus dia akan mati. Tanpa Kristus dia akan ke neraka. Jangan katakan aku sintua, jangan katakan aku syamas, jangan katakan aku pendeta. Kalau tak bertobat, masuk neraka. Itu prinsip saya dari dulu. Karena dari lumpur dosa itu saya diselamatkan. Sewaktu saya tugas di Rantau Prapat, ya, di situlah saya ditangkap Tuhan. Dulu saya tidak pernah baca Alkitab. Tapi sesudah ditangkap, saya diubahkan menjadi pembaca Alkitab, menggemari Alkitab. Makanya sering saya katakan di gereja-gereja, salah satu patokan orang sudah dilahirkan kembali adalah dia suka membaca firman Tuhan. Kalau belum suka membaca firman Tuhan, mungkin tempatnya masih di neraka. Yang pertama, atau kedua, dia belum bertumbuh. Nah, itulah yang mungkin bisa saya sampaikan pada kesempatan ini. Hubani ganup parhorja, ya, martonggo ma, ase, ya, dikirim Tuhan, ya, pekerja yang sungguh-sungguh, ya, supaya semakin banyak orang yang mengenal Kristus. Kalau Anda mengenal Kristus, itu, yang lain-lainnya itu nomor 2, nomor 3, nomor 4. Ya, iya, betul kok. Saya banyak uang saya. Ya, banyak. Tapi itu bagi saya sekarang itu nomor 3. Tapi kalau dulu waktu belum percaya, sungkun nasiam, inakkon, guru sumbayakon. Tingki margareja pe, marbunyi handphone, lari ma au, mandapotkon hepeng ai. Tapi sesudah saya percaya, itu tidak pernah terjadi lagi. Itulah yang mungkin bisa saya sampaikan pada kesaksian hari ini. Selamatlah, ya. Mari kita terus melayani Tuhan. Horas. Parlobei-lobei, ihatahon hanami tarima kasih bani Tuhan, halani boi terlaksana kegiatan emeritasi hubani nami na dua, khususni hubannami. Sada horja na menjadi sejarah bani goluh nami. Sonai ma tarima kasih ihatahon hanami hubani pimpinan Sinode GKPS, pengurus Resort GKPS Polonia, pimpinan Majelis GKPS Padang Bulan, majelis, seksi-seksi, tumpuan, sonai jemaat GKPS Padang Bulan. Bani sadari on, lepas ma tanggung jawab secara administrasi sebagai majelis hubannami, sesuai tohonan hasintuaon na ijalo hanami i GKPS Surabaya tahun 2000 na salpu. Haganupan ai dong do dinamika pelayanan nami, bahkan isadari hanami do bahat no na lang dear i lobei-lobei ni Tuhan age i tongah-tongah ni jolma, khususni i tongah-tongah ni jemaat. Selama hanami melayani i GKPS Surabaya khususni sonai i GKPS Padang Bulan on. Hanami selaku jolma pardosa, gati do hanami mangalami madabuh bani partolsuan, age pe isandang hanami predikat sebagai sintua atap pe parhorja. Ai ma gakni bangkoni hita on hita pardosa, galek do hita ibagas haganupan ai. Bapa inang naposo na ihargai ni Tuhanta, bani piga-piga tahun terakhir on menjadi pergumulan do bani diringku. Halani piga-piga hasomangku sebagai sintua, gati hanami marbuali, boi do ni au das hubani emeritas, emeritus. Pertanyaan ni sidea, diskusi nami, apakah kita bisa sampai menerima emeritasi dari huria? Janah hasoman nami on piga-piga lang sompat idalani ai. Hasoman on hasoman na betul-betul na dohor secara pergaulan sosial sonai age pelayanan di huria. Au pe sompat do bapa inang terpikir, anggo sompat boritan au iopname rumah sakit, memang ai ma sada kekhawatiranku. Ongga do au ilarihon i ICU sampai 4 hari di ruang ICU. Memang ai dassa pangindoanku bani Tuhan. Lang huboto halani aha ai masih terpatri, masih melekat bani pikiranku, cita-cita saya supaya saya bisa sampai emeritus. Tapi puji Tuhan, ibagas sadari on ijawab Tuhan ai. Luar biasa memang berkat Tuhan hubani hita. Artini hasoman sahuria, anggo golgol dehe ma hita mangindo janah dohor hubani Tuhan, ibere Tuhan do, itangihon Tuhan do tonggonta. Ai kepercayaan iman homa ai. Jadi ibagas sadari on malas uhur nami. Puji Tuhan, terima kasih. Bani nasiam pe huria na ihargai ni Tuhanta, ase bani panorang on, bani pelayanan nami sadokah ni on, atap dung na hurang lobih parlaho parsahap nami, mangindo maaf hanami. Janah sada malas ni uhur, janah sada tekad nami, hanami tetap sihol hanami melayani, anggo dong kesempatan na ibere huria. Pori pe lang, artini padalan holong, memberi kasih, ape horjahon hanami ma ai olat ni na boi horjahon hanami. Sonai ma sahap bannami, sahali nari, terima kasih bani hita ganupan, tarpuji ma Tuhan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Domma salosei acara khususta, boi ma nasiam hundul, itoruskon hita ma acaranta. Sonari, tangar hita persembahan pujian berturut-turut, na parlobei ma ai Kor ni Gemeinde Koor, paduahon Kor ni Seksi Inang, na patoluhon pujian humbani tumpuan lansia. Pujian humbani tumpuan lansia. Ya, selamat berkebaktian ma hubanta haganupan. Horas. Ya, terlebih nasiam atap dope ongga mengikuti kebaktian i GKPS Padang Bulan on. Selamat mengikuti kebaktian ibanta. Age nasiam mandihuti secara live streaming. Iri hujin, haganup kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun saminggu on, ai ma Inang Nora Valencia Sinaga, Bapa Sehat Andronikus Sihaloho, ai ma na marulang tahun bani tanggal 21, Inang Bintang E. Lumban Tobing, Inang Binalita Ririn Tambunan, Eprilita Naura Kristabel Saragih, ai ma na marulang tahun bani tanggal 22. Inang Sanni April Linda Damanik, marulang tahun ma di tanggal 23. Inang Mardelina Purba, Lola Yolanda Girsang, Indra Asi Payung, ai ma na marulang tahun bani tanggal 24. Putri Alwijayani Simarmata, marulang tahun bani tanggal 25. Inang Sintua Justina Media Sibarani, marulang tahun tanggal 27. Sahali nari, hanami haganup kuria mangkatahon selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus. Na mangihut, torih hita na martugas, adong roster ai ma na martugas bani tanggal 4, sonai age bani partonggoan lang pale basahon hanami, tapi haganup sipartugas idingat be ma ai. Anggo dong na marhalangan, icari penggantini, ulang iondoskon hubani na markewajiban, cari sendiri penggantini, janah ipatugah hubani na martanggung jawab. Ai ma masalah roster kebaktian minggu na roh ampakon ni partonggoan. Na mangihut na porlu ibasahon hanami, ai ma nomor 2. Sadari on songon na ididah hita, ipamasa do emeritasi sintua hubani dua halak, janah ai ma hubani Bapa Sintua Juniansen Purba pakon Sintua R.B. Damanik, haganup kuria in mangkatahon selamat emeritasi ma bani nasiam, alani bahat do lang das hubani masa-masa emeritasi. Tuhan mangkaholongi nasiam, janah bani Tuhan na mangkaholongi nasiam ai, tontu secara administrasi do nasiam emeritasi, tapi anggo tanggung jawab sintua ronsi das hubani ujung ni goluh do. Halani ai, selamat emeritasi, pelayanan tetap berjalan. Tuhan memberkati. Horas ma bani nasiam. Baru na mangihut, kunjungan guru sekolah minggu GKPS Resort Merek Raya. Songon na dob itingtingkon sebelumni, saut do roh hasomanta guru-guru sekolah minggu saresort GKPS Merek Raya bani nantuari ronsi das sadari on, ai ma na laho pajumpah ampakon ni hasoman guru-guru sekolah minggu hujon, ya marsiajar-ajaran, ai ma guru-guru sikolah minggu. Mudah-mudahan ma marhiteihon ni na pajumpah dua resort guru sekolah minggu, lambin roh dear ni pelayanan i tongah-tongah ni, ya, dakdanakta sekolah minggu. Baru perayaan Paskah sekolah minggu. Perayaan Paskah sekolah minggu iadokkon bani ari Minggu 4 Mei 2025 i Monaco 4, Namosuro Baru Sibiru-biru, berangkat anggar ijon pukul 8 WIB, ase ibotoh hita na adong niombah ni sekolah minggu. Baru na mangihut ai ma Paskah Inang Resort. Paskah Inang Resort bani Sabtu 3 Mei 2025 iadongkon do Paskah Inang Resort ai ma marianan i Kampung Ladang, ase dihut nasiam na boi mandihuti kegiatan ai. Sonai ma ra masalah adong tingting na tartulis na legan, boi basa hita janah ihorjahon hita sesuai hubani jadwalni. Masalah keuangan. Masalah keuangan anggo adong na lang pas, boi jumpahkon bendahara, atap pengurus sektor, atap ia PMJ, janah secara khusus bani sadari on, adong sipadearonta otik tumang ai ma bani nomor 10 pengeluaran na pertama. Biaya konsumsi ibadah Jumat Agung tanggal 18 bulan 4 2025 ididah hita ijin, ai ampakon ni biaya Kamis Putih. Tapi tarsurat tumang ijin ai ma ibadah Jumat Agung, tapi igabung do in ampakon ni biaya Kamis Putih ai ma na 805.000 rupiah. Ase anggo dong holi homa na hurang pas, boi subuh hita bendahara ampakon ni PMJ atap pe pengurus sektor. Sonai ma tingting banta sadari on, janah buat hita holi kortas tingtingta, atap adia lupa hita boi basa hita homa, ulang adong itadingkon hita age sada pe ibagas gareja da. Tuhan memberkati. Martonggo hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, halani idop ni uhurMu, boi ope hanami ijon marhasadaon laho mamuji pasangapkon Ham, marhiteihon ni agenda kebaktian nami, doding puji-pujian na dob ipadas hanami hu Bamu. Ase haganupan in Bapa mangkorhon hasadaon nami, laho mamuji ampa pasangapkon Ham marhiteihon ni kebaktian nami bani panorang sadari on. Malas uhur nami Bapa bani panorang sadari on, halani ganjang ni pelayanan ronsi tanggung jawab ni sidea. Dua sintua nami das mandalani hubani emeritasi. Bapa, pasu-pasu Ham sidea na dua, ase ulang singgan emeritasi hansa idalani sidea, tapi marganjang homa pelayanan ni sidea, age pe domma sidea emeritasi, lambin bahat jiwa-jiwa yang dimenangkan oleh mereka. In ma pangindoan nami Bapa, sahali nari marmulia ma goranMu marhiteihon ni sintua nami na emeritasi bani panorang sadari on. Sonai do age homa na masa i tongah-tongah ni kuria nami, das hubani sektor, haganupan kegiatan ronsi na martanggung jawab hubani kegiatan in Bapa itonggohon hanami, ase haganupan mangkaporluhon pelayanan ronsi horja na laho mangidangi hubani jemaat age i tongah-tongah ni kuriaMu. Ase ondoskon hanami ma haganup kegiatan na masa i tongah-tongah ni kuria nami. Kegiatan ni inang bapa, sekolah minggu, lansia ampa ni haganup, ase boi mardalan ibagas na dear. Ham na mamasu-masu sipartugas, Ham homa na mamasu-masu age na wajib roh hujin, ase heja mareta-eta laho marrohi haganup kegiatan domu bani seksi ampakon ni situasi ni be. Bapa, martarima kasih homa hanami hubani hasoman nami na marulang tahun bani saminggu on. Ibere Ham tambah umur ni sidea. Janah tonggo nami Bapa, lambin marganjang-ganjang ma homa umur ni sidea. Lambin ganda homa pasu-pasuMu bani sidea bani goluhni. Janah pahapkon Ham bani sidea. Tambah umur ni sidea, lambin tambah ope pasu-pasuMu sihol berehonMu bani sidea. Janah marhiteihon ni ai Bapa, iondoskon sidea goluhni hu Bamu, ase tongtong sidea marhaporusan hu Bamu. Sonai do age itonggohon hanami, mardingat hanami bani hasoman nami lang isobut hanami sada persada ibagas naborit sitaronon, na tibal i rumah sakit Bapa, sonai age bani podomanni. Bere Ham gogoh ronsi pangarapan, na manggoluh marpangarapan hu Bamu. Bani parangkulaon ni sidea na manaron, ulang paturut Ham pangarapan ronsi partonduy ni sidea gabe boritan. Tapi marhiteihon ni ai Bapa, marondos sidea hu Bamu, janah bani panorang na pondok boi sidea manik humbani haganup naborit. Dihut homa itonggohon hanami age hasoman nami, guru-guru sekolah minggu na roh hu Resort Merek Raya. Marhiteihon ni na dua ari sidea ijon Bapa, pasu-pasu Ham parjumpahan ni sidea sama-sama guru, ase lambin tambah pambotoh ni sidea. Lambin roh dear ni pelayanan sekolah minggu ijon age i Merek Raya pe. Na puji ma goranMu Bapa, sungkuphon Ham haganup na marpardomuan hujin. Age tongkin nari sihol jaloon nami ma hataMu, marhiteihon ni inang pendeta nami. Ase ijalo hanami ma in ibagas malas ni uhur, gabe tadah ni partondion nami mandalani goluh nami hu pudian ni ari, janah pahotkon uhur nami mardalan bani goluh na sonin bahat ni tantangan hudaratkonsi hanami hun gareja on. Ham ma na mamasu-masu in haganupan, ase kebaktian nami sadari on Bapa, galangan na misbou i lobei-lobeiMu. Ibagas Jesus Kristus papansing Ham goluh nami, ondos hu Bamu ma daging ampakon tondi nami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hita haganupan, sihol ma ijalo hita hata ni Tuhan na gabe tadah partonduyonta. Marhitei ambilan na pinadas ni juak-juak ni Tuhan. Ase mandoding hita doding Haleluya nomor 356, ayat 1 das hubani ayat 3, hita ganupan pardosa roh ma bani Tuhan. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhanta in. Daroh Ai ma do hita pasonangon ni ganup. Age gok dousa pe hita, ijalo Jesus do i. Olo ateini tumang do, ase talup hita on. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sisip do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Ganup na marhamubahon janah porsaya tongtong, in do na hu hasonangan ronsi sadokah ni in. Roh ma hita podas, bai Tuhanta sirsir do ganup. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Ganup na marhamubahon janah porsaya tongtong, in do na hu hasonangan ronsi sadokah ni in. Roh ma podas hita ganup, ai bai Tuhanta sirsir do ganup, sai ipaima do hita pasonangon ni ganup. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta ganupan bapa inang na maposo. Ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan, bani na imasuki hita Minggu Quasimonogeniti, na artini songon dakdanak na baru tubuh, na horahan bani tadah ni partonduyon. Tarsurat humbani Jesaya bindu 55, ayat 1 das hubani 5. Jesaya bindu 55, ayat 1 das hubani 5, dear na basahon i tongah-tongahta. Dilo-dilo ase dihut bani haluahon na humbani Jahowa. Ale hanima sagala na horahan, roh ma, anjaha inum ma bah on. Anjaha hanima na so marduit, roh ma. Jalo ma gandum, seng pala marpamboli, anjaha pangan ma. Sonai homa anggur ampa dadih, lang pala margalar. Mase ma ibalanjahon hanima duit bani na so ruti, ampa upah ni halojaonmu bani na so boi pabosurhon? Tangihon, tangihon ma Ahu, jadi panganonmu ma na dear, anjaha daion ma idangan simantinan. Paeleng ma pinggolmu, anjaha roh ma hu Bakku. Tangihon ma, jadi manggoluh ma hanima. Sihol pudunonku do padan na totap pakon hanima, domu bani holong ni uhur na toguh, na huparbagah hubani si Daud. Tonggor ma, domma hutotapkon ia gabe saksi bani bangsa-bangsa, gabe raja pakon panggomgom bani suku-suku bangsa. Sabonar, maningon diloonmu do homa bangsa na so tinandamu, anjaha bangsa na so manandai ho, roh do marlintun marayak ho. Halani Jahowa, Naibatamu, pakon halani na mapansing ni Israel, na pasangap Ho. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, goluh na tarpasu-pasu secara material ampa spiritual, ai ma sura-sura ampa tonggo ni ganupan halak na porsaya. Usih songon doding, sihol do namin au sukses songon halak bayak ai. Lang pitah sihol sukses songon halak na bayak ai. Tapi maningon do hatahononta sihol do au sukses songon halak na bujur ai. Na bujur pasti mandalankon hata ni Naibata. Ijai do kesuksesanni. Seng pitah diukur dari materi tumang. Tapi habujuronni, hapokutonni mandalankon hata ni Naibata. Sonai ma sihol ni uhur ni bangsa ni Naibata na tarbuang hu Babel, na tongkin nari sidea domma iambang sihol ipaluah Naibata. Halani on, ai ma bindu na parpudi, Deutero Jesaya, sihol ma sidea ipaluah. Ai ma tarsurat bani bindu 56 das hubani 66. Sihol do namin bangsa ni Naibata on, na dob 70 tahun maruntol, marsitaronon sebagai jabolon i Babel. Sihol do namin sidea mulak hu Jerusalem. Na dob marrongso ai, na dob halong ai. Tapi tarilu do sidea anggo mardingat hinajenges ni Jerusalem na dob marrongso ai. Lang songon na jenges ai be holi idahon ni sidea. Tapi tangkas do iboto sidea, bapa inang na maposo. Anggo pitah mangarap sidea bani dirini sandiri, atap mangarap bani habujuron ni raja Babel, sayop ma. Seng anjai maluah bangsa ni Naibata ai. Halani ai aha ma sibahenon? Anggo lang boi sidea maluah humbani dirini. Halani status ni sidea jabolon ope. Maningon unduk do sidea hubani penjajah. Ai ma bangsa Babel. Aha ma sibahenon ni sidea ase boi mulak hu Jerusalem, huta hasusuran ni sidea ai? Halani sidea pe domma tercemar. Sadokah i Babel, sebagian bangsa ni Naibata on domma menaruh kepercayaan hubani ilah-ilah ni bangsa Babel. Halani ai ma ambilan on gabe penawar bani penyembahan berhala na domma ihorjahon bangsa ni Naibata. Ipadas Jesaya ma hata ni Naibata on, na gabe tugah-tugah, gabe tingting hubani bangsa ni Naibata na sedang i habuangan ai. Ihatahon, alai hanima sagala na horahan, roh ma, anjaha inum ma bah on, anjaha hanima na so marduit, roh ma. On songon tingting ni partiga-tiga, dilo-dilo ni partiga-tiga, hubani halak na mabuei, na sedang menawarkan tiga-tigani, tapi tingting on lang na laho mandarami hauntungan. Jadi maaf, sebagian pedagang pasti mengambil sedikit keuntungan ase mulak modal. Tapi tingting ni Jesaya on lang na laho mandarami hauntungan halani siinumon na itawarhonni songon bah, anggur, susu, ampa sipanganon na mantin, lang pala margalar. Tidak dibayar. Gratis, grace. Hanja buaton sonai? Hanja buaton i dunia on yang gratis? Tidak ada. Hita pe maluah. Igantihkon namorinta, pardosaonta, sampai mate tarsilang Anak ni Naibata ai, ai pe maluah hita, sedo halani hita. Sedo halani habujuronta, tapi halani idop ni uhur ni Naibata. Pitah halani idop ni uhur ni Naibata, ase ulang mago hita sadokah berjuang, mangisolat, berkarya i tongah-tongah ni dunia on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, roh ma nini tingting ai. Jadi anggo ihatahon roh ma, artini maningon martenger ni uhur ma bangsa Israel na i habuangan ai mangajamkon Naibata ase boi maluah hun habuangan. Martenger ni uhur ma hita ganupan ase boi maluah hita humbani bagei na masa i tano on, mangajamkon Naibata tanpa biaya. Halani idop ni uhur ni Naibata, holong ni Naibata itu tanpa syarat. Domma ipaondos banta, ipatalar holongni hubanta haganupan. Mase maningon adong dilo-dilo ai? Halani ipake Naibata Raja Kores, marhite dekrit Kores, mengizinkan bangsa ni Naibata on mulak hu Jerusalem. Tapi sebagian halak na manangihon dekrit Kores ai, lang malas uhurni. Sebagian domma sonai ma malas uhurni, antigan ma sihol luar hun habuangan an. Sebagian lang marmalas ni uhur, halani aha? Halani adong sidea na dob adong kedudukanni i Babel, secara ekonomi mereka sudah mapan, jadi domma merap bangsa ni Naibata on. Domma iboto sidea, ah, untuk aha mulak hu Jerusalem? Ya pastilah akan membutuhkan perjuangan lagi. Halani lang be jenges songon ijia itadingkon sidea. Halani ai ma tuga-tuga on porlu. Halani na ihorjahon sidea i Babel, porini pe adong na bayak ijai, dohor hubani raja Babel, seng anjai ai boi pasonangkon goluh ni sidea. Halani ai lang marharorohan humbani Tuhan. Goluhta ai boi sonang, pitah marhiteihon ni Tuhan Naibata. Lang marhiteihon ni habayakonta, lang marhiteihon ni kedudukan ampa na legan, na boi igapai hita target-target ibagas pargoluhan on. Jadi lang haganupan sipanganon bergizi. Porini pe enak ai, tidak selalu yang enak itu sehat masuk ke mulut ini. Kadang dong do pitah pabosurhon sipanganon, tapi lang marguna bani akulanta. Boi malah gabe racun, apalagi bertentangan pakon naborinta. Halani ai ma ayat 2, das hubani ayat 2, malah ihatahon, jalo ma gandum seng pala marpamboli. Janah roh ma sukun-sukun ni Jesaya bani sidea. Anggo adong tuga-tuga lang pala manggalar, tapi nini Jesaya ijon, mase ma ibalanjahon hanima duit, ipake hanima duit, ibalanjahon hanima duit bani na so ruti. Nggak mau beli kebutuhan pokok mereka, mereka pakai duit ai. Ampa upa ni halojaonmu bani na so pabosurhon. Loja ma korja, tapi ipakei hubani makanan, minuman na lang pabosurhon, angkula na dob loja. Soya do ganupan duit sisonai ai, tidak tepat pada tempatnya ipakeihon sidea. Halani ai, aha ma sikap ni halak ase boi merespon tugah-tugah tingting ni Naibata ase roh hubani Naibata on? Sikapta ai ma bani ayat 2b. Tangihon, tangihon ma Ahu, nini Naibata. Jadi panganonmu ma na madear, anjaha daionmu ma idangan simantinan. Pateleng ma pinggolmu, anjaha roh ma hu Bakku. Bapa inang, bukankah hal manangihon, pateleng pinggol, horja na mahol? Halani halak na sirsir manangihon adalah orang yang sabar. Boi cek hita bani horjanta siganup ari, bani parsaoranta i rumah, sanggah bapa inang marsahap, naha do niombah? Niombah, piga hali do mambalosi anggo bapa dan inang orang tuamu memanggilmu, berapa kali baru dijawab? Anakku, boruku, ndang dong sora, iulaki use. Berapa kali baru dijawab? Iya, Mak. Iya, Pak, berapa kali? Ulang marbalos. Niombah na ijon mau sukun. Piga hali baru marbalos kalau orang tua memanggil? Sekali, jujurlah. Berapa kali? Bisa dua, bisa tiga ya. Didengar memang, tapi pura-pura nggak dengar. Karena headset di sini, main game di kamar, jadi nggak dengar. Sampai-sampai nanti diketuk pintu baru, na lang ijai do ham, ini kan. Iya, Mak, iya, kudengarnya, Mak. Bisa dua sampai tiga kali. Samuel berapa kali baru dengar? Samuel, Samuel, berapa kali baru dengar? Masih ingat pelajaran sekolah minggu ya? Tiga kali. Tiga kali dia mendengar namanya dipanggil, dijawab. Tapi dia nggak tahu siapa yang manggil. Keempat kali baru dia tahu itu suara Tuhan. Jangan-jangan pun kita demikian. Kita nggak tahu siapa yang sedang memanggil kita. Siapa yang sedang bersuara pada kita. Suara Allah kah? Atau suara orang tua, atau suara dunia? Kita cek dulu. Siap-siap pemusik. Singer, silakan berdiri, kita nyanyikan Tuhan Memanggil Namamu, karena di sini tidak semua orang Padang Bulan. Karena ada dari Sola Gracia, nanti nggak mau pula mungkin jawab. Tuhan memanggil namamu, jemaat Tuhan, itu kita bilang. Karena pasti yang di atas pun nggak semua orang Padang Bulan. Tuhan memanggil namamu, jemaat Tuhan, maka kita jawablah, jawablah dari hatimu. Jawaban pada Tuhan. Dua, tiga. Tuhan memanggil namamu, jemaat Tuhan. Tuhan memanggil namamu, jemaat Tuhan. Jemaat Tuhan, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Kujawab ya, jawab. Ya, ya. Kujawab ya, ya, ya. Kujawab ya Tuhan. Kujawab ya Tuhan. Kujawab ya, ya, ya. Hanya yang emeritus. Tuhan memanggil namamu, emeritus. Tuhan memanggil namamu, emeritus, emeritus. Apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Kurang kuat. Terima kasih, terpujilah Tuhan. Kita masih mau jawab Tuhan. Sebenarnya tidak ada kurang kuat, gak didengar, gak dijawab Tuhan. Kita masukkan suara kemanusiaan kita, kedagingan kita ketika Tuhan memanggil kita. Ambit ijon Tuhan, mau macam-macam nih anakku, ditambah-tambahin ini. Karena ketika Tuhan berbicara, Tuhan memanggil, tanggung jawab kita adalah menjawab. Jawab tidak dengan semena-mena, tapi kita sudah keseringan. Jadi nggak bernilai teologis lagi, kurang kuat, makin apa pula kan gencar. Tapi kalau bisa, kalaupun nggak dijawab, biarkan saja begitu. Tuhan tahu kok. Mana tahu suaranya serak. Ada yang nggak bisa berbicara. Ada yang tunarungu. Jadi gimana mau disuruh menjawab? Dikasih mik pun nggak kedengaran. Tapi biarlah jawaban kita adalah suara hati kita. Memang sungguh-sungguh mau jawab Tuhan. Ini aku Tuhan, pakai aku Tuhan. Terima kasih. Bahwa dalam perjalanan hidupku, ini semua idop ni uhurmu. Ada pertolonganmu nyata atas kehidupanku. Seberapa lama? Kita mau tanya. Seberapa lama kita semua mampu mendengarkan firman, mendengarkan poda, mendengarkan pantun, mendengarkan cerita. Ada banyak orang mendengar firman, ah, udah gelisah dia. Papondok ma pandita, makin dipanjangkan. Tapi kalau mendengar umpasa, mau tiga kali, nunu do hita i pesta adat ai. Lang dong na komplain da. Mase nasiam berani komplain bani pandita, bani sintua, bani raja adat ai? Hatahon nasiam ma, ulang iulak-ulaki, ase podas mulak. Gak adil kita, gak adil. Domma nortori bani pusok ni uhur sampai jam 6. Holi das hu parkuriaon, pabodas da pandita ni. Ise na rugi? Lape mengubur da i tepian sawah. Roh ma udan, tidak ada payung, harus pakai daun pisang. Lape dong lampu. Sehingga ongga do hanami sonai, domma jam 6 lewat, sampai jam 7. Akhirni lampu RX King ni Pandita Jemi isorot ma hu kuburan ai. Lang be nambahsa agenda. Dihut ma, hinan lang dong handphone. Lilin ma, anggo lang senter. Seberapa lama kita mampu mendengarkan suara Tuhan tanpa membalas, mendengarkan pendapat orang lain? Kalau nggak pas dalam hati kita, mampu nggak kita bersabar? Kalau nggak ada orang, oh, lalap do ham marsahap, lang sosok ai, langsung kita potong. Kita mau orang mendengarkan kita, tapi ketika orang berbicara, kita mau potong mereka. Nggak adil juga. Ini semua, Bapak Inang, kemampuan kita mendengarkan orang lain, mendengarkan Tuhan, itu kategori orang yang sabar atau tidak. Kalau ham mau dikatakan sabar, dengarkanlah sampai selesai. Jangan nanti mendengar setengah-setengah, ujung-ujung pembicaraan. Terus kita sensitif, ya udah na isapkon ai, hape lang. Apakah kita akan masuk kategori orang yang sabar atau tidak? Kuncinya adalah, apakah ham mampu mendengarkan dengan atau tidak? Karena mendengar sama artinya dengan mengerti. Kalau tidak mengerti, itu artinya proses mendengar tidak berjalan dengan baik. Maka ketika ada proses belajar mengajar, guru akan mengatakan dari depan, "Ada pertanyaan?" Ketika murid tunjuk tangan, "Pak, tadi yang begini bisa diulangi nggak?" Nggak mungkin guru marah-marah. "Tadi ngapain kam? Capek kali ngulangin, berarti melamun ham." Nggak mungkin guru begitu. "Pak, tolong ulangi tadi yang begini, saya nggak ngerti." Itu artinya proses mendengar ini sulit. Makanya bagi mahasiswa yang menjalani proses untuk menulis skripsi, tesis, atau mencari lowongan pekerjaan, itu ada persyaratan. Skor TOEFL berapa? Pernah yang ikut ujian TOEFL? Salah satunya adalah ujian listening. Selain writing, yang paling sulit adalah ujian listening. Maka kalau orang di bangku kuliah, di bangku sekolah, tidak mendengarkan gurunya dengan cermat, alamat materi terlewat. Ada nanti tugas, tak bisa dia menjawabnya dengan benar. Maka mendengar itu bisa dikatakan, bisa dilatih dengan membaca firman Tuhan. Suasana hati kita akan terasah, Bapa Inang na maposo, ketika baca firman Tuhan. Itu juga latihan mendengar suara Tuhan. Jadi tahu kita membedakan mana yang benar, mana yang tidak. Jadi jangan sampai alergi na maposo, lebih memilih baca buku yang bestseller daripada Alkitab. Meskipun nanti di perkembangan waktu akan banyak revisi, bukan berarti itu mengubah firman Tuhan. Sulit memang. Sehingga ketika kita belajar mendengar, artinya harus sampai kepada melakukan. Mendengar harus sampai kepada melakukan. Makanya ihatahon, martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na mamparimbagaskon. Mamparimbagaskon itu tidak hanya menghayati, tapi sampai melakukan firman Tuhan. Siapa yang akan menuntun kita melakukan firman Tuhan? Age lang ganupan berlatar belakang teologia, lang ganupan majelis. Tugas Roh Kudus salah satunya membimbing setiap kita ketika kita baca dan mendengar firman Tuhan. Roh Allah itu akan membimbing, menerjemahkan firman ini. Apa yang mau kita lakukan? Apa yang Tuhan mau kita lakukan, Dia akan bimbing kita. Sedangkan berdoa, Roh Kudus akan membimbing, mengajari kita berdoa. Jadi tak ada ahli berdoa sebenarnya. Tak ada ahli Alkitab sebenarnya. Itu dibimbing oleh Roh. Untuk orang yang mau belajar akan dimampukan dan sampai melakukan firman Tuhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pake hita ma pinggolta. Makanya dong dua. Anggo pitah satongah, nanti ada bahayanya. Karena yang kita dengar gak utuh. Sehingga ketika kita membaca firman Tuhan, jangan doakan begini. Tuhan, kami mau mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Ini sudah menjadi latah ya. Firman Tuhan ini, walaupun lima ayat, satu pasal, di PA Inang satu pasal dibaca. Ada yang dua ayat. Di sekolah minggu, PA sekolah minggu ada satu ayat. Itu bukan berarti sebagian. PLPB ini utuh. Tidak bisa terpisahkan. Jadi mari berdoa pun yang kita mengerti. Ini terkadang kita kan ikut-ikutan. Sebagian. Jadi kalau sebagian-sebagian rupanya yang lain itu nggak penting. Firman-Mu itu utuh. Sehingga proses kita paeleng pinggolta, itu proses Allah memasukkan, mengalirkan kuasa-Nya supaya kita mengerti apa yang mau kita lakukan sesuai dengan kehendak-Nya. Jadi simbolis do hata on bani bangsa Israel banta ganupan. Halani bangsa na sedang horahan, hita sedang horahan, loheian bani sipanganon na mantin na marharorohan humbani Tuhan. Halani ketika kita bergumul, bukankah kita terkadang hilang pengharapan? Sepertinya sukacita kita seperti ada yang mau merampas. Gak kuat kita menjalani hari demi hari ketika ada badai, sakit penyakit, pergumulan yang datang. Maka apa obatnya? Jangan jauh dari firman Tuhan. Makanya ihatahon bani Matius 11 ayat 28 ayat. Roh ma hu Bakku nasiam na loja anjaha na boratan. Pasti hita loja, boratan, atap marhiteihon aha pe ai, roh ma hubani Tuhan. Jangan pergi ke yang lain. Pergi ham ke datu. Pergi ham kepada orang pintar. Apa yang nggak bisa dikatakannya? Jangan terperdaya. Age Kristen do nang, age adong do lilin, boi do bermeditasi, iya. Roh ma hubani Tuhan, ase hupasonang nasiam. Jadi roh ma hita hubani Naibata sumber segala berkat itu. Jadi nggak hanya fokus pada ase dapot au jabatan, ase dapot au pasu-pasu, huon on ma huhorjahon. Jangan fokus pada apa yang mau kita terima dari Tuhan, tapi fokuslah pada Dia, sumber segala berkat itu. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Tuhan mandilo hita ase roh hubani sang sumber air hidup yang sejati, sang sumber roti hidup tanpa syarat. Jadi ulang ragu. Jadi kalau ham sudah masuk dalam keanggotaan kerajaan Allah marhitei ni pandidion, persyaratannya tetap percaya kepada Dia dan terima Dia. Jangan sedikit pun ragu, karena tidak ada nama di bawah kolong langit sekalipun yang bisa memberikan keselamatan kekal kepada kita kecuali dalam nama Yesus Kristus. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, dob ai ihatahon do, marhitei na itangihon hita Ia, ipaeleng hita pinggolta hubani, aha na sihol ipatalar Naibata hubanta. Sihol pudunonku do padan na totap pakon hanima, domu bani holong ni uhur na toguh na huparbagah hubani si Daud. Padan ni Naibata bani bangsani, banta ganupan, kalau kita setia pada Dia, tetap mendengarkan Dia, Allah itu menjadi Allah kita, kita ini umat-Nya. Tidak ada yang bisa memisahkan kita dari perjanjian kekal ini. Bahkan ihatahon bani Ambilan Partonggoan, domma iain kita gabe harajaon hamalimon. Apa fungsi malim? Memediasi umat dengan Allah. Luar biasa. Kita yang sudah ditebus dengan harga darah yang mahal, ipaborsih dosata, kita bisa berkomunikasi, berhubungan dengan Allah. Yang dulunya itu sekali setahun orang mau minta pengampunan di Bait Suci, tapi marhiteihon ni parmatei ampa parpuhoon ni Kristus, lang soya haganupan na domma inubuatkan, lang soya na domma iambilankon Jesus, boi ma hita berhubungan dengan Allah, bahkan memediasi niombahta ase totap orot bani Tuhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus na parpudi. Itotapkon hita gabe saksi bani bangsa-bangsa, gabe raja pakon panggomgom bani suku-suku bangsa. Jadi pembuangan tidak melemahkan bangsa Israel. Peristiwa yang terjadi atas kita, sakit atau tidak, gagal atau pernah kita sukses, semua peristiwa yang kita alami harus kita bisa refleksikan. Itu tidak melemahkan kita, tapi untuk membimbing kita, untuk tahu, tidak mengandalkan diri kita, tapi terus melihat bahwa dalam peristiwa kehidupan kita, aktif atau yang sudah emeritus, Tuhan pakai kita jadi saksi. Sama yang seperti koor Gemeinde, seksi inang dan lansia. Ipilih kita gabe saksi bani bangsa-bangsa na legan ai, bani bangsa-bangsa na lape mangkaporsayai Jesus. Margogo hita gabe saksi na sintong marhitei aha? Marhitei Tonduy Napansing inahkon bani paruhuranta. Uhur batu ai domma iorbat, inahkon ma tonduy na baru, Tonduy Napansing. Ase Tonduy ai ma na marsora, Tonduy Napansing ai ma na mangajari, mambobai hita, mambimbing hita, mambere gogoh gabe saksi, baik mambaritahon hata ni Naibata, baik homa gabe sitiruon sebagai orang tua, niombah, ompung, atap ija hita marianan. Bahkan ipargogoi hita marhitei Tonduy Napansing, Mengabarkan Injil, songon ihatahon Makela Doktor Juniansen, mengabarkan Injil sampai menutup mata. Sebelum menutup mata, ada banyak goncangan, ada banyak pergumulan, ada banyak hal yang harus kita menangkan. Terkadang dari keluarga terdekat pun bisa membuat kita ragu, lemah, gak sanggup terus berkobar-kobar mengabarkan Injil sesuai dengan potensi dan profesi kita masing-masing. Mari melayani sampai menutup mata. Halani marronti do haganup humbani halojaonni sanggah hita marujung goluh. Bahkan kita ingat, ihatahon bani ambilan partonggoan piga minggu na salpu. Pamujion ai hanya ada nyata bani halak na manggoluh, lang bani halak na matei. Jadi jangan campur aduk. Ketika ada pusokan uhur, ulang campur aduk kita. Rasa yang hita yang hidup ini hubani na marujung goluh. Contoh. Dong marujung goluh. Ibaen ma marsahap, atap ibaen ma bani Facebook. Pak, sekarang ham jadi pendoa dari sorga bagi kami. Hanja do hita marlajar pasal ai. Kalau Katolik iya. Mereka ada sakramen kematian. Mereka masih berdoa seperti Paus Fransiskus yang kemarin, Sabtu, dimakamkan. Mereka berdoa itu di seluruh gereja Katolik. Karena ada sakramen kematian, roh ma hita ikut-ikutan. Keren memang. Diutko ma na maposo. Diutko ma orang tuani. Age bayi yang baru meninggal, songon paopu ni Makela Sintua Emeritus Dorisman yang baru lahir hari Jumat, Sabtu jam 2 siang meninggal salah satu bayi kembarnya yang 7 tahun sudah ditunggu. Jangan pula nanti karena ada keluarganya yang Katolik, ikut-ikutan kita. Sanggah acara duka. Oh, boru, jenges ma ham, jadi pendoalah kami ya untuk bapak mamamu ya. Apa bisa? Kita harus stop. Melayanilah, menjadi saksilah, bahkan menjadi pendoalah ketika masih hidup. Bahkan ketika napas pun masih di sini, masih bisa mendoakan orang tua kita, keluarga kita yang sedemikian. Tapi kalau alat medis sudah tuh, terkadang kalau di TV ya, kalau di ruang ICU ngeri rasanya. Nggak bisa lagi. Cobalah digoncang lagi. Apa tonahmu, Pak? Tonahmu. Jadi sepertinya kalau nggak martonah, nggak berharga kematiannya. Kita siksa, kita siksa diri kita. Menuntut yang sudah meninggal mendoakan kita. Kalau enggak, apa katanya? Mabaor ma sahalamu, ompung, bapa, inang, hubannami, ginomparmu. Hanja do ai. Sahala itu dari Tuhan, bukan dari orang yang telah mati. Jadi mari kita perbaiki. Itu sebabnya kita harus terus-menerus mendengarkan. Dengarkanlah yang baik, supaya itu bisa membangun iman kita. Bukan jadinya memporak-porandakan identitas dan teologi kita, iman kita. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, gabe saksi. Tetaplah dirgas, tetaplah kuat. Jangan ada alasan, seng mampu ahu, Pandita. Aha ma na boi hubanggahon, ahu seng songon halak na bayak ai. Iya, setiap orang berbeda. Setiap orang berbeda soal potensi, soal kekuatan, soal kesabaran, soal fasih berbicara pun berbeda. Tapi jangan abaikan apa yang Tuhan beri atas kita. Jangan kita juga mengabaikan orang yang punya berpotensi, kita tabah dia. Singkirkan itu, supaya nggak bersaksi itu. Jangan. Maka mari bertanggung jawab. Jadi saksikah kita atau jadi yang lain? Jadi saksi itu atau harus betul-betul mengalami, betul-betul dia melihat seperti yang dilakukan oleh Johannes di Paskah subuh itu. Pertama dia lihat dari luar, hanya menjenguk, hanya melihat dari luar. Baru kemudian dia masuk ke dalam kubur kosong dan dia percaya setelah melihat. Apa yang sudah kita lihat? Kita bisa melihat Tuhan, Bapa Inang na maposo, dari semua peristiwa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan ini. Maka bersaksilah selama napas masih ada. Bersaksilah selama hidup masih dikandung badan. Sehingga kita boleh bersaksi sampai ke ujung dunia. Mau bersaksi sampai ke mana pun. Mau ikut berbagi berkat yang kita berikan, kita mengunjungi orang yang lain. Tapi mulailah dari diri sendiri. Selamatkan juga keluargamu sebelum kita memberitakan firman kepada orang lain. Janah kesaksian itu akan memampukan kita. Das hubani bangsa na so tinandamu nini. Bangsa na so manandai ho. Orang akan datang marayak Naibata marhitehon ni kehadiranta, pelayananta, potensi na dong banta. Karena apa? Orang bisa terberkati bukan karena kita. Jangan lupa. Kalaupun kita bisa melayani sampai akhir, bisa berbagi berkat, bisa menolong, bisa berdiakonia dan lain sebagainya. Itu karena Jahowa Naibatamu. Ampa halani na mapansing ni Israel yang sudah Dia pilih menjadi bangsa pilihan. Halani ai, ternyata semua bermuara dan kembali karena Tuhan. Biarlah kita yang mungkin merasakan, "Domma loja au, Tuhan. Domma sekian tahun au mangidangi Ham. Dihut berpartisipasi mangkobaskon haganupan horja i kuria, keluarga pakon na legan, andohar haganupan ai bahen hasangapon ni goranMu." Secara khusus bani orang tua nami na dob emeritus. Domma piga-piga daerah idalani nasiam. GKPS tidak membatasi pelayanan. Berakhir di GKPS Padang Bulan dan akan dilanjutkan kembali. Tidak lagi berdasarkan struktural. Tapi anggo kuria on mangindo panorang nasiam, jawablah apa yang bisa menjawab. "Ini aku, Tuhan. Age dob lansia au," nini nasiam. "Age martongkat holi au, age gemetaran tangankon manjolom mik pe gemetaran, tapi itulah yang bisa aku lakukan. Karena Tuhan akan mampukan kami melakukannya." Sehingga memasuki emeritasi, itu masa para pelayan Tuhan, sintua, syamas, pendeta, penginjil, bersyukur di sepanjang pelayanannya, ternyata semua harus berakhir secara hormat. Karena nasiam dilantik secara hormat. Maka berakhir pun secara hormat, secara struktural. Sadari on, domma ijalo nasiam ai, sinata ai. Silang na humbani omas ai. Bahkan berbahagialah manjalo sinata humbani kuria marhitei ni sada mayam omas tene. Omas London tak mungkin suasa. Yang harganya tak menentu. Mungkin sampai sekitaran 5 juta. Bisa-bisa nanti 8 juta. Gak usah khawatir kuria. Tanggung jawab kuria juga untuk memperhatikan para sipangidangi, siparugas. Jadi ketika beberapa orang pun nanti masuki emeritasi, emeritus, yo samayam, lang terprediksi sadia, samayam. Ibolihon hita ma, anjaha duitni. Kita bertanggung jawab bersama-sama. Meskipun itu kecil, salib itu akan nasiam bawa ke mana pun. Porsan ma silang ai. Sehingga silang ai akan memampukan nasiam untuk juga bersaksi. Age lang be secara struktural, tapi tohonan hasintuaon ai itu melekat seumur hidup sampai mati. Obaskon nasiam ma sebagai sahalak na sintua, ompung na sintua, dokter na sintua, mantan polisi na sintua. Age hurang mambahen ketua sonon, ulang borit uhurmu. Ya, nai ma. Lang be hape, dob osi lang ketua sektor diri, lang polisi be diri, uhur-uhur ni halak on do marsahap. Ai ma silang ai. Semua ternyata sudah ada batasnya. Roh ma nasiam. Ipargogohi do nasiam untuk meneruskan estafet kepemimpinan ini hubani ganupan ginompan nasiam. Malas uhur, rup inang boru Sumbayak homa na manopang, mendampingi pangidangion nasiam saindokah. Margogoh ma inang boru Sumbayak, amboru pakon amboru na sedang menjalani pemulihan i rumah. Totap sada, ase haganupan ai baen hasangapon bani Naibata. Kehidupan akan terus berlanjut. Kesaksian kita harus terus berlanjut. Maka Naibata marhitei ni Tonduy Napansing in ma na mampargogohi hita ganup. Halani nini songon koor nongkan, bahat ope sipatorsaon i kuria in. Ise patorsaon ai? Lang sukup hita PMJ, majelis pengurus seksi. Dihut ma hita ganup. Dihut ma hita ganup. Sirsir mambere aha na boi bere hita. Mangkobaskon patorsahon na hurang i tonga-tonga ni kuria. Tarima kasih. Domma lambin jenges rumah ni Tuhan. Pasti mengalir do pasu-pasu ni hubanta ganupan. Terlebih na mendesain hinajenges ni kuria GKPS Padang Bulan ase tarbarita age das huja. Semua teratur, tertata dengan baik. Tarima kasih hubani koordinator rumah tangga ampa keindahan pakon tim ni ase tarpasu-pasu ganupan, dihut boi menikmati, nyaman ketika berada di rumah Tuhan, itu pun menjadi sebuah perjuangan kita untuk mambere sidearan bani Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu, Ham Naibata, marhitei Jesus Kristus, na dob matei tarsilang puho humbani na matei, untuk manghophop hanami, manobus hanami humbani dosa pahamatean. Maharga ma use goluh nami, boi mardamei pakon Ham, bani na mandalani goluh nami siganup ari. Tarima kasih, ipamasmas Ham hanami, itingtingkon Ham hubannami ase ganup pinggol sirsir mendengarkan, manangihon. Ase proses manangihon ai ronsi na iarusi hanami, janah das hubani na mandalankon, ai ma proses na humbani Naibata marhiteihon ni Tonduy Napansing, na mamobahon hanami untuk sirsir unduk, sirsir taat das hubani ujungni. Tarima kasih Bapa, ibotoh hanami ma roh hu Bamu, mamboban siporsanonkonon nami. Ibotoh hanami ma roh hu Bamu, halani haluahon na binereMu, ai ma haluahon tanpa batas, haluahon yang penuh dengan kasih karunia. Meskipun itu gratis, tapi kami harus menghargai itu dari hari ke hari. Marhiteihon ni sirsir hanami pake Ham, gabe saksiMu na sintong, sadokah manggoluh hanami. Tarima kasih Bapa, bani pengabdian dua juak-juakMu na dob emeritus ibagas panorang on. Satonggo hanami riap pakon pagori ni kuriaMu. Ham Tuhan na mamasu-masu sidea ibagas na mandalani masa emeritasi on. Riap pakon sinrumah ampa ginompar ni sidea atap ija marianan. Ase totap sidea Tuhan ibagas na sada, totap mambere uhur, mambere sinadongan ni sidea, mangkobaskon horja na madear sampai menutup mata. Sehingga mangihut ma bani sidea na hinorjahon ni sidea, ai pe haganupan, halani Ham do, na dob markuasa, na dob mamasu-masu anjaha mamberehon haluahon simagira in. Tarima kasih Bapa, age iondoskon hanami goluh nami, ampa aktivitas nami ibagas sadari on, tatang Ham hanami Tuhan, lobeihi Ham langkah nami, ase ganupan ai boi mardalan ibagas na torsa, ibagas na banjei, bahen hasangapon ni goranMu. On ma tonggo nami, atap dong dosa panlanggaron nami ibagas sadari on. Marpangulaki ma uhurMu bannami. Jalo Ham hanami Bapa, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, sitobus goluh nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari iondoskon hita ma galanganta. Ise do haporusan? Ise do pangajaman? Hubai ise do Ham marpangarapan? Anggo tonjan, sungkot ma bani paruhuran. Ulang marsidalian. Ulang paima paruhuman. Ulang holi dob ni gabe hirana hadopanni, tading ma bani panosalan. Jalo, jalo ma Tuhan Jesus. Buhala bani uhurmi. Ulang lalap bai hagolapan, lokot bai halilian in. Jesus na boi paluah hita. Jesus do haluahon banta. Tuhan Jesus pamondang bai goluhta. Batar-batar bai ganup halak na porsaya. Ise, ise do pangajama? Hubai ise do ham marpangarapan? Anggo tonjan, sungkot ma bani paruhuran. Ulang, ulang marsidalian. Ulang, paima paruhuman. Ulang holi dob ni gabe hiranan, hadopan ni tading ma bani panosalan. Jalo, jalo ma Tuhan Jesus, buha laba ni uhurmi. Ulang lalap bai hagolapan, lokot bai halilian i. Jesus na boi palua hita. Jesus do haluahon banta. Tuhan Jesus panondang bai goluhta. Batar-batar bai ganup halak na porsaya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan dirihon, Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Simalua, huondoskon ma. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon homa nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom, selamat hari Minggu ma banta haganupan. Ase dihut ma na siparugas pakon na dob emeritus, isalam i lobei.